twamoire omosike Steve, omosike engoko, na omosike ominto Osero. Thank you very much. Mwatorusetie obosooku. Oyio mbone Steve bono nkona kobogoria ebandere gochia rogoro. Lakini gogotira teba intogoro we are. Kuna hiyo maneno hapa na mtashangaa. Ng'anchire ndangerie abaheshimiwa baminto. Mheshimiwa. Sobo Ben Momanyi naende ore omwanasiasa omonene. Mogotaigwa botambe buna abanasiasa bonsi pi ne chinyang'au, lakini ogochora eye gokori ng'ora ng'ora. Lakini mwaroche echiabamerete igoro rimo rioka buna kwa. Afadhali enana nche mbwate ekeburu. Tiga nanya gochorwa nanya koroma nekebuuro, tingokoroma mono. Iga ase baria baagete chikura chiria chia igoro, inche nabo nkobasabana naende abanainchi aba mwakineretie ebinto, nabwo mogocha koiranera. Naende nkainyora buna kero impeachment y'omogavana yarenge, bagateba buna twabisu Uganda, barabwo ng'ai babisire, naende nabwo abatang'ani gokwana. Tiga Nyasae abasesenie. Naende nkoiraneria abaheshimiwa baito baria babegete ye batebete no, tiga ebe no, tiga ebe no. Oria otebete yes, chaka kimotoni. Asanteni sana. Engoko nonya inche ning'enda namagoro nkangoika osero ominto omochumbe, igo ngoika aria ngokura ngogete ng'a baminto abasacha totang'anete bosio, nabo baroche ng'a twachandekire.